Hello everyone, welcome back to my new vlog. Kha khayo norok kaham no tongna hinwi. Tini kisa training o thana hinwi ma ongkhor kha. Tei norok bai bo thana swkang kisa kok sai thangna hinwi video o ma ongkhor kha ta. Karon tamni hwnkhe ang o khebo video karjak ya. Mane regular video kariwan hinwi uansugo do. Haiphano regular video karjak ya. Karon somoi maya. Time rina muchungo norok bai nukjagwi kok salai hinwi. Haiphano o somoi rok kisa alada kam wng thango hwnkhe video rok khainani jora maya wng thango. Hwnkhe mo wngkha eko Dosram, norok Madhop ni bridge nugwi sai mankha na ang bo jaga o. Hwnkhe miya to watwi ni bagwi miya bai emne eko tongo do, training tongo. Haiphano watwi ni bagwi chwng field visit khai maya wngnai hinwi thanglailiya. Hwnkhe twi to toron hinwi uansugwi kisa bwthakmani. Twi torliya tei go. Karon watwi bangkha do miya haiphano. Hwnkhe tem tem phano watwi bangmani bagwi chwng thanglailiya ta. Hwnkhe tabuk thana swkang norok bai kisa kok salaiyan, video kisa nukjaksin hinwi ang ma phai phima ta. Hwnkhe jaga bo naithotok wng tongkha ang kiba nai naila. Satung sal kwchang wngwi. Satung le tung tongo se. Hwnkhe ayang aguli side o hwnkhe to watwi wawan hai wngthok tok wng tongo nahala nokha rok. Naithok wng tongo. Saimiya video o bo bahai khe kai tong, camera bo aswk hamthaya ba. Haiphano norok bai kok sana muchungo, norok ano comment rok khaikha hwnkhe video rok comment khaima rok nukha hwnkhe ang tongthogo, video khlaiya tongmaya wng thango. Hwnkhe norok bai bo kok saui nongno ani day life rok phunukna muchung thango ta. Baksa baksa bo saimana muchungo ani para borok o. Norok aste aste norok saiman thanai ani para bo jaga. Hwnkhe karon norok support khai tongdi, ang nong bagwi bo video twi heno. Norok ani video o na kwrwngwi tongdi. Ani video o kwrwng tongkha hwnkhe ang nongno logi logi sanai. Pore o ta ani para bo jaga o aborok norok si thanai ta hai de ba. Aste aste norok sinai ta. Ang bo nongno aste aste sai thanai, norok kha logwi ani video rokno nai tongdi. Nai tongkha hwnkhe se norok bo enjoyment manai hai de ba. Ani day life rok. Tini bo jaga thang tam khlai. Abo nai tongkha hwnkhe norok sinai hai de ba. Hwnkhe support khai tongdi. Norok support khai tongkha hwnkhe bo bwkha swrango. Karon nongni support bai ang bo video khlaiya tongmaya khlaina muchung thango. Hwnkhe nukjagwi ma phaijago. Hwnkhe uansugwi tongo. Ang regular video karai wano hinwi no, haiphano jora rwi miyang thango, karon samung oino o khiklai ma rwo hwnkhe ba. Hwnkhe a samung khlaima bagwi nai video rok khlainani jora kwrwi thango, aboni bagwi nakardi. Tobo ang jephuru video kariwo, a jora o norok ano support khai naidi ta hai de ba. Tabuk thanglaisin ta, satung bo tung tongkha. Aguli side o to watwi dawano saimaliya tini. Hwnkhe chini duita hai khe ba tinta field visit suru wngkha hwnkhe aboni pore pasta rok baijnai ta chwng painani no. Nongno aro thang phunuk sinai bo bahai nai tongdi. To finally tabuk khe sok paikha. Hwnkhe ani dolok to sok paiya kho, bongno naising ma tongra kha ta. Emne hapna khai to hap mankha do, hai phano ek kaisa haptin hinwi naising tongra kha ta. Nongno saya diba puila o training to tongo hinwi nai. Ga omo khai bwskangni gate. Omo ayang twi no haplainai ta, hwnkhe borok to phaiya kho naisingwi ma tongo bongno. O watwi to wanai, naha naidi. Nokha pura somwi tongkha. Pura watwi pura wasinai ble. Emne tang watwi wakha wanaya. Raincoat twi hijak. Mane jephuru ongkhoro a jora ang raincoat twi mang ongkhoro do. Hwnkhe miya khai watwi wakha hwnkhe mane phung rokni simi wamani no to saimankha hai ba. Hwnkhe phung rokni simi wakha hwnkhe ba field visit pura khaimaya wngnai hinwi no phailiya ta ang no. Miya kisa bike wash khaina kha. Hwnkhe kisa chwng tongkha ta. Hai phano se yokya. Ha to pura ekdom ha. Moto brake bo thepamani. Manwi se kaham khe ma twiya kho. Jephuru hachalo thangano, aphuru o jaga luggage carrier use khaijak sinai ta. Je tabuk jora twi to ani bag bera drop simi wng tongra kha. Hitesh songno naising tongma ta. Kebo phone se phaiya kho, Sonjo songbo phaiya kho, Khojen songbo phaiya kho. Hwnkhe dada bo phaiya kho, dada Moni bo. Dada Moni bo phaiya kho da. Ang se mane last wngano hinwi uansugwi phaimani, ang first wng tongkha. Koi Khumulwng simi phaimani hwnkhe uansuk naidi. Hwnkhe borok le agulini simi phainai rok se. Ta phano sok paiya kho hwnkhe ba. Hwnkhe watwi to wanai pura ekdom ui kung tongo. Tam hwnwi nokha somoi tongo aguli side o hwnkhe. Ang Khumulwng siming amswk jora, mane bwswk chal hwnwi nai hinmani nokno ta phunukgwna. Reading ta. 14 kilometer se. Ang khe tehe chal hwnwi uansukmani. Pura 14 kilometer se. Gaba. Nokno to phunugwi rwkha bwswk chal thengna khna. 14 kilometer chal o de hinjaknai, gana o de hinjaknai, norok bujidi. Je chalna kha to chaljagano, je gana nai kha to gana jagano. Gai, tei kunu ya, bongno naising tongra kha ta, phaigra to. Bongno phai phuru nokno kisa phunukgwi clip. Ga oro bisingo hapkai to nokno phunuk maya wngnai. Pai phuru malai ta. Khe tini kunu jaga rogo watwi waya khe to berai thangjagano. Hwnkhe norok nai tongdi, logi ri tongdi. Hwnkhe tini vlog bo bahai wngjak comment rok khaidi ta. Haide ba. Arwin songkai mai si chai tongwi pho ang khe sai simi ya. Bo nahala. O jaga oko khai tongwi o ta. Yang side o mai chai tongwi o. Ang khe bongno yang side o naising tongwi o. Tam phaiya ko hinwi mai chai hainai yang ni phai borok oro bathak paikha ta tao. Hwnkhe chwng tao haplainai. Khojen kai phaiya kuna. Sonjo song sopaigra kha. Ang phone khaima kai mora tam call receive khaiya sa. 10 minute call khaikha. Bono call khaikha, bo receive khaiya. Nai nai di. Nini last o bo number sing khomo pogwi thangkha. Call thogya. Nini duita number. Wah, data. Bole pura helmet se thup hayo, damni helmet. Doni data no phunukgana. Pa data. Mo bo jaga helmet rok man sagadi do. Mo helmet de. Traffic bai ba banchi no mo. Hwnkhe lukurok bo je nai tongnai rok. Omo bai bo banchi no borok bo sai mankhe chanai ja. Do kok kwrwi. Watwi to wanani nai tongo. Sok bai bai kha tabuk jotono. Taile sabo phaini tongkho. Ta khe Rohen. Wow. Tinta masuk nairok nairok khe mangsa phaibai belase. Wow. Bo khai. Tamo raincoat da. Ang bo coat chin tong le. मेरा बाप बदमाश था, मैं भी बदमाश ही हूँ। जी। जनता माफ नहीं करेगी। Danai ang se miya. Das danai. Gate pass na di dan sa. No maya khuna. Tungku makha. Ga tabuk hablai sinai. Sok bai bai kha ba bising habai lai sinai ta. Hwnkhe training painai direct nogo sok paikha town o. Aro training o onek lengkha, lengmani bagwi nai norok bai kok sai maliya. Paikhe no phai paikha tai ko town o. Ah jaga tini phunukmani hwnkhe control room rok phunukjago bong ah jagani. Hwnkhe video to khlai maya restrict area bla. Nokno phunukna muchungo restrict area ni bagwi phunuk maliya. Karon video rok khlaimani manjakha hwnkhe bo bejak wngnai hai de ba. Certificate rok kok se mai ang thanai. Ani bagwi a restrict no naisigwi nai khlai liya ta ang no. Nokno phunukna muchungo hai phano phunuk maliya ang khe ba. Hwnkhe sat saka o kisa view point nokno phunuk chini ta. Nai nai di. Watwi tini wawan hwnwi uansuk tongmani do, watwi le waliya emne. Hwnkhe ayang o siming se thas khe chwnai tong se o nokha bo. Hwnkhe tei baki le norok nugwi sai manai. Pura dark wngjak. Joto jaga se dark wngjak. Ayang side o siming se pila la wngjak nokha. Hwnkhe kha khaio norok ani video no bwskango nai nai chajak khna hwnwi. Tei ani video no norok chajagwi tongkha hwnkhe like, share, subscribe khaina ta pokdi tei comment bo khaidi. Norok comment khai sakha khe bo tongthogo. Hai de ba? Norok sadi ta. Hwnkhe ani video chaya, chajakya khe bo, bo jaga chaya, a kok no sadi. Hwnkhe ang bo abono thik khainani chesta khainai, improvement tunai nong bagwi. Hwnkhe phiya norok je swngmani ani kami boro ang bo jaga tong, abo video nongno ulo details o sanai, norok khalogwi naisingdi, ang nong bagwi a video bo karwi tunai bo jagani, hai de ba? Norok kha naisingwi tongkhai se ang bo nongno a video no phunuknai, sanai. Norok je comment khaimani ang abono reply rwnai. Hwnkhe khalogwi naisingdi, norok reply manano. Hwnkhe aboni bagwi bo video twi hinwi ta ang aboni bagwi. Hwnkhe video no bisik bo log rwliya. Oro no mwthak sinai ani video no. Hwnkhe tei kisa kwtal vlog o norok bai malai phinai ta. Hwnkhe hope khaio norok ani video no chajak kha na hwnwi. Chajagwi tongkha hwnkhe like, share, comment, subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe haino hai norok bai tei kwtal vlog o malai phinai ta.